Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Appiguk Ilulissani Sermermiuninngaanniit aallakaatinnialerparput, isiginnaarluarisi. Ilulissani peqatigiiffiit suliffeqarfiillu unammisinnerini ullumikkut pulaartorisussaavagut Naleqqamiit Mukku Geisler aamma Niels Ole Olsen. Ilulissanilu Taxaninngaanniit Peter Zeeb aamma Jens Pele Jakobsen. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Qanoripisi? Nuann. Unammersugassamaarpisi? Tassa taama isumaqarpunga. Tassa unnummut nipilersukkanik assigiinngitsunik nanorsiisartussaavunga. Nipilersugaq ataaseq marlunnik apeqqutitaqartarpoq. Aappaa taallartaalluni taanna erinarsugassaq. Taavalu aappaa nipilersukkamut tassunga attuumassuteqartoq apeqqut. Siulliuniuttartussaagassi Ilulissani Taxakkormiut ilissi qanoq nipeqartitsiniarpisi? Tassa sakkortoorummik toortartussaassooq ila. Ilissimi? Toortassuarsi. Ilisarnartorujuupput. Akissutit eqqortut tamarmik pointimik ataatsimik naleqartarput. Unammillusi immaqa aallartinnarianngorpisi? Nalorsiissutip siulliup taallartaata ilaa imaappoq. Nunanni uumasut alianaaqutaaqisut. Ilisaraasiit. Oqaannassivugut sa. Nangissavara. Ilisaraasiit. Nunanni uumasut alianaaqutaaqisut nipaat ilaarlugit suaaqilanga aat. Uanga tassunga assersuutigalugu. Toorseqqaanniittussaassuusi. Eqqoriaanialerussi. Teqqilaaruk. Nunanni uumasut alianaaqutaaqisut nipaat ilaarlugit suaaqilanga aat. Asinaat taallartaa ilisarnartorujuup erinassaqanngiinnartoq. Ila. Tusarpoq. Ilulissani Taxat. Ilumut taannaavoq. Ilumut taannaavoq, Ilulissani Taxat. Pointi siulleq pissarsiaraarsi, 1-0. Apeqqutitaanut aamma siulliuniuttussaassuusi toorseqqaanniullusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Taalliortua. Kinaava? Frederik. Ilulissani Taxat. Nielsen. Qujarpusi taanna. Isumaqataamisi. Suu. Eqqoriarparsi Frederik Nielsen. Eqqorpoq. Ja. Frederik Nielsen taalliortuuvoq. 2-0. Nalorsiissutip tullia. Aajuna. Eqqaalertortarpakka tikki naasutut pillugit. Ma una. Eqqaalertortarpakka tikki naasutut pillugit. Tikki. Tikki. Jakobsen. Ilulissani taxat. Isaavaqqakkut tungaanut. Sunamita. Qanormaana. Qaalertortarpakka tikkinaasuutut illugit. Tannaasoqigu. Isaavaqqakkut. Taanna aamma. Tassa erinarsorpat. Tornarsuup timaani mallit suli qaararfianni alanngorn. Eqqorpoq. Taannaavoq. Ja. Aana tassartaa. Nuka Patsisujuk. Qarak. Aat, piareerpisi? Ja. Qanorooq taanna erinarsuut? Ja, Nuka Patsisujuk. Ja. Aat. Ja. Guitaristiguuk. Ajunngilaq. Nalunngitsorujoorpasipparsi. Imaaliuinnissuup. Eqqaajuartariga unikallallunga kissileraanga meeraallunga inuunitta qanoq issusia. Eqqaalertortarpakka tikkinaasuutut pillugit. Nunaqarfikkuni piniariarfinngorsimasuni. Illut qimatat ilaanni. Unnukkut. Oqaluasaatilillaraangata. Piniariaq. Unnukkut. Alanngorniup ujarassuit kangianni. Tornarsuup timaani mallit suli qaararfianni. Alanngorniup ujarassuit kangianni. Tornarsuup timaani mallit suli qaararfianni. Ai. Sinna, sinna, qaqugu. Pointinnappusi. Uanap. 3-0. Angumagut. Apeqqutip tulliani uani aamma siulliullutussaavusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Iisaavaraq Petrussenip una Alanngormi nipilersunga erinarsorpaa. Kina taalliortuullunilu erinniortuua? Ei. Siulliorpalupput. Maattoq. Nalerakkormiut. Kunngi. Hans Lynge. Kunngi. Kunngi. Frederik Christensen. Eqqoriarparsi Frederik Christensen, Kunngi. Kunngi. Eqqunngilaq. Aappai, Ilulissani Taxat, qanorooq? Nammineq sanaarivaa ila. Iisaavaraq Petrussenip nammineq sanaava? Tassavik. Eqqunngilaq. Kunngi. Kunngi eqqoriarparsi. Kunngi. Tassa uani. Una akissut, apeqqut akineqanngitsoorpoq eqqortorlu tassaavoq Kuupik Kleist. Kuupik. Taavalu nalorsiissutip tullianut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Taallartaatilu ilaa imaappoq. Ajugaasimaarneq pigaat. Ajugaasimaarneq pigaat. Qimaneq pigaat. Hallo? Anuimi teqqalarusaartutit. Nunarsuup ingerlanerani Seqinersuup kaaviinnarfiani isigaakkit. Kiffaanngissuseq. Seqinersuup kaaviinnarfiani isigaakkit. Kiffaanngissuseq kammagerusaarinaasi. Paatigissuup neriunnermi nukillit qaaqquaatigut. Uagut tikilluaqqungaarluta. Ajugaasimaarneq piga, qiimaneq nukiga, ajugaara. Qungujunnermi qiviarammajaasi. Tarnigut qiteqatigiilerangata pequerluta asalluta. Tarnigut qiteqatigiilerangata pequerluta asalluta. Eqqorpoq, tassa taannaavoq. Nuisat. Qatsaaginnaaippagu ikku. 4-0. Ugersortuinnassuussai. Qaa, takinukarpaatigut, kutariarta. Apeqqutitaanni tamassi aperissuassi. Akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Apeqqutitaalu imaappoq. Taalliortoq erinniortorlu Pilu Lynge. Ukioq suna ukiumut nersornaammik Kodamit nersornaatisiva? Nannim. Ilulissani taxakkormiut. Qaama saqqummiusarpat taanna. Aamma Kimmernermaa saqqummeqarnerani. Suu. Ukiormaa suna. Nersornaatit. Fire, fem. Missaa. Cirka. 2005. 2005? Aa, eqqoriarpisiuk, 2005. Ilumoorputit, yes. Naleraq, qanormita oqassappat, Naleqqakkormiut. Taanna. Julius 83-iuvoq, aap, taava 93-imi qulinik ukioqaruni. Kimmerna saqqummersinni kingorna. Suu saqqummersinngit nersornaasingaava? Sioqqutiusap. Taamakkuni. Isummammaa qanga saqqummerpaat. Saqqummersi Julius inuusuttuaraavoq taamanikkut. Qanormita eqqoriassappat Naleqqakkormiut? Taasisariaqalissuusi. Naa? 23. Immaqa taava 2002-3-kkunni. Cirka. Ukioq sunamita toqqarpisiuk? 2010-imi, ila. Aa, ila. 2010-imi. 2010 eqqoriarparsi. Ilissi 2005-imi eqqoriarlugu. Ilumoorputit. Eqqortorlu tassaavoq 2006-imi. Ilissi qaninnerugassi pointinnappusi. 5 point, 0 point. Torrak. Massakkut ataatsimut erinarsoqatigiilaarnialerpugut. Nej. Suna tussamaarparput? Nej. Sunamita erinaq atussamaarparput ataatsimut erinarsoqatigiinnitsinni? Aalajangiunikuuarput imaattoq. Atuavi? Hoojaus. Juasaarnanni. Aat. Suu, silarsuaq. Kalaallit nunarput taamaattoq. Aap. Silarsuaq Aliana. Silarsuaq Sikoraasa. Seqernup qinngorsimavai. Tarrani titorlugit. Aliana annersaarutit, kusanarnersaallutit, allanik nallerneqarsinnaanatik, kalaallit nunarput. Ukiullaraangami. Ukiullaraangami. Qaallorinnanngorluni. Issikkaluaqisoq. Kialaartuarputit. Aliana annersaarutit, kusanarnersaallutit, allanik nallerneqarsinnaanatik, kalaallit nunarput. Ai. Ilulissani Taxakkormiut, Taxa qassiuppat? 800. Maani Ilulissani Taxa qassi? 35 killinniaraluarpoq. Aa. Kisianni soorlu 30-aaneq. 28. Immaqa asiap 30 immaqa tikeqqaarpoq. Taxartitsisartummi qassit missaanniippat? Ilarsuit ullaakkoortoqaramik taavalu unnuarsiortoqarlutik. Qasserpiaasimanerpunga. Avittarparsi ulloq taamatut. Suu, ilaasa avittarpaat. Ilai ulloq naallugu taava sulisarlutik. Ilaasa namminneq pigisatik atorlugu. Aa, aa. Naleqqakkormiut, ilissi Naleqqap aallartitarivaasi. Ima weekendit tamaasa appisimaartoqartarpa Naleqqami? Suu, pisimaartoqartuaannarpoq. Taava soorunami massakkut corona ajornartorsiortitsigallarnerani makkua nipilersorneq banditut ingerlasut killilersimaaqqagallarput. Annertuumik. Taava massakkut aalakkaanerusumik nipilersortuugaluarput taakani. Weekendit tamarluinnaat nangileqqaarput taakani pisimaartullu. Pattagiaq guitarilu. Aamma. Aa. Taava illoqarfinni allani tikittoqartarluni imaluunniit qanoq? Suu, taamaattoqallattaavoq, soorlu massakkut kingullermik weekendimi atserikkut appisimaaqatigivakka. Taakku. Taava massakkut aamma weekendimi Niels Dorphilu Pikkittalu appisimaassaaq. Yes. Nalorsissutip tullianut immaqa ingerlaqqiinnarutta. Ja. Ja. Taallartaata ilaa imaappoq aajuna. Kangerlunnguup paavanut. Ai. Naleqqakkormiut. Asallut. Mamma. Sunngaannerpama. Taannaanngilaq, ila. Qanormaasarliuma? Kangerlunnguup paavanut. Qassutigut nigippagut. Ilumoorpoq. Akutasartai. Tusaasalerlugu. Tupitsinnut iserlugu. Asallat. Aat. Yes. Aap. Kangerlummut aallartaa. Nipaatsummut kuppalaa. Tupinnguaq napparlugu. Qupannavaajarannguit. Tusarnaalinnartigit. Taava. Kangerluup paavanut. Qassutigut nippagut. Nisarpalaa tusaasalerlugu. Napittoqartussanngormat. Tupitsinnut uterpugut. Eqqorpoq. Naleqqakkormiut pointinnapput. 5-1. Eqqorput. Eqqorput. Apeqqutitaanut. Ja. Periarutta. Uani aamma siulliunut tussaavusi. Okay. Torrak. Uani Nukannguakkut Glennilu ilaasinnaanngillat apeqqummi. Uani eqqaamasaateqanngitsoq. Soorlu taamaalisaraasi. Svend Aage Hansen uani nipilersukkami aamma erinarsortuusoq. Nipilersoqatigiinni allani aamma ilaavoq. Kikkunni? Naleqqakkormiut. Qaaq. Qaaq, eqqoriarparsi. Ilumoorpoq. Ei. Nipilersoqatigiinni qaakkunni ilaavoq. Ilumoorpoq. 5-2. Ilumoorputit. Ilumut. Inukkuni nalorseeqqissanngilatit. Nalorsiisutip tulliatut aallartaa. Aajuna. Taamaattumik inuunerit allanngortinnaveersaaruk. Naleqqakkut. Taamaattumik inuunerit allannaveersaaruk. Eqqorpoq, aajuna. Illuativinngortigut. Kuninneq. Pele Møller. Intro. Intro, det der. Mukku. Kuninneq sunaava misigissuseq sumippa? Aalajangeruit nammineq. Imaluunniit illit nalusarnik kuninneqassanerit. Kuninnga asasara kuninnga piginngilarmami inuunerma ilaa tamaat. Asajuassavakkit, qujagiuassavakkit pilluaammi. Taamaattumik inuunerit allanngortinnaveersaaruk. Asanninneq pigisarput pilluaatinngortitsigut. Kuninnga asasara kuninnga piginngilarmami inuunerma ilaa tamaat. Asajuassavakkit, qujagiuassavakkit pilluaammi. Pointinnappusi. Angoriaannaaviusi 5-3. Yes. Utaqqilaaginnarpoq. Apeqqutitaani Nukannguakkut aasiit Glennilu ilaasinnaanngillat. Kisianni tamassi aperissuassi akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik akisut pointinnakkumaarput. Apeqqutitaalu imaappoq. Pele Møller. Qassinik guitareqarpa? Qassinik guitareqarpa? Kingullermik Ilulissani Taxat apereerakkit siulliullugit massakkut Naleqqakkormiut apereqqaassuakka. Takamini atagu tailori. Kinni. Atornerusarinerlugu qanoq apeqqut. Tamak guitari tamarmi. Tassa nammineq guitari qassiuppat? Assiila. Isikki kisitsisaat takula. Isikkanik marluk. 12 eqqoriarparsi. Aat, isikkanik marluk. Ilissinnisarsat qanormita? Qulaaluat. Uanga. Qulaaluat. Aat. Imanneqanerooq. 16. Qulaaluamma. 16. Ja. Sukiua. Qassimi qassagut? Isikkanik marluk. Qanorooq. Qulaaluanginnarniarta. Qatni ilivilunni. Qaninneq. Kisitsimi taasariaqalissuusi. Qulaaluarpoq. Illit. Alianginnaq. Ni. Ni eqqoriarparsi. Eqqortoq. Glenniillu kisinnaaviuk? Suu, marluk. Guitari marluk. Ilissi qaninnerugassat pointinnappusi. 6-3. 13. Niusissimassagisi. Qanoq ittoq guitarit? Taylor Takamine. Tassa taakku imaattoraluarput. Eqqarsaamma ilaava guitarerpassuarnik ulikkaarama, tigoriaannaasassamik. Eqqaamanerpakka. Takamine Taylorlu. Tassa. Qulaaluat. Taava nanorsiissutip tullia. Taallartaata ilaa imaappoq. Imarsuarlu mallilerluni. Ai. Naleqqikkut. Imarsuarlu mallilerluni. Ila. Soorlumi ila. Tassa erinarsortussaassuarsi, qanorooq. Allamiinnaalagaqanngilaq. Silarsuaq kisimiinnaalagaavoq. Anorlilillaraangat ilarsuaq. Ujorminarsisillugu sila. Imarsuarlu mallilerluni. Angallaviumi nassigaanga. Piniartullu sapernulerlutik. Qatsornissaa utaqqilersaraat. Saaralaannguaq iterama. Qammalaalersoq sila. Aningaarsuarlu pukkililluni. Imaanut tarranilluni. Qattulillaraangat silarsuaq. Angallaviumi nassigaanga. Piniartullu aallakaasara. Nunarput avamma qimallugu. Naleqqakkut pointinnapput. 6-4. Suli angummassinnaavusi. Ilumoorputit. Utaqqiinnarpit. Una apeqqut kingullermitut, tamassi aperissuassi. akissummullu eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnassapput. Tamatumuuna Nukannguaq Kukilannilu ilaasinnaapput. Ja. Apeqqutitaalu imaappoq: Nipilersoqatigiit Qinngorneq qanga saqqummersitseqqaarpat? Inunngarukkikila. Saksakkormiut siulliusussaassapput. 85. 1985 eqqoriarparsi. Qanormita Naleqqakkut? 53. Antariama. Antaria. Appi, ataatami illunnguaq. 65-iupput taava. Nuummiipput fire. 20-nik, fire. 20-nik ukioqarluni. 20-nik 65-inik, 85. 65-iuguni. 85. Nuummeereernikuullutik. Suu. Nuummiinnikuupput. Nuummiinnikuupput, unammiuarlutik taamanikkut. Tassa saqqummersitsinikuuneq suli ilaa. Aa, saqqummersitsinikuullutik. Ha? Akeqqusaanngilaq paani ilissi. Akissummik pisariaqalissuunga. Tre. Nej. To. En. Ja. Taxakkut 1985 eqqoriarpat ilissimita Naleqqakkormiut. Ukioq suna eqqoriassuisiuk? 84. Aat, arnartap qanoq oqarpa? Engala. Aat. 84-imi. 84 eqqoriarparsi. 85, 84. Akissullu eqqortoq tassaavoq 1986. Taamaalillutik Taxakkormiut pointinnapput. To, fire, seks, syv, fire. Nalorsiissut. Oqaasipilunngilanga. Kingullerpaaq aajuna. Taassumalu apeqqutitaa. Unnuit maannatut ittut nallikkavut. Naleqqakkormiut. Tassunga eqqaanaasattoq. Aa, guitariuk. Unnunni paarsat. Naa, taava, takuan saqqoraluarpaa. Aajuna, taallartaataannguatua. Unnuit maannatut ittut nallikkavut. Unnuimmi taamatut. Tassunga eqqaanangajattuuvoq. Kisianni taannartagut. Kalaallit inukkoorutaasut ilanngivaat. Unnuit maannatut ittut nallikkavut. Naa. Saqqoraluarparput. Unnuimmi taamatut. Atagu tassa taanna. Unnuit maannatut ittut nallikkavut. Naa, taanna. Taamatut. Taanna. Tassa Imaattumik imaattoraluarpaa. Tassa appittariaqalissuarsi. Ilisarnartumik appittussaagami ilaa. Aap, ja, aana. Aap, di, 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 di. Okay. Toorsinersiutertiinnarallarpoq. Aappi. Illuatungaani ilissi periarfissippassi. Taamatuusaaq. Unnuit maannatut. Taamatuusaaq. Unnuit maannatut ittut nallikkavut. Tassungalunnimmi aamma assigun. Ilumoorput. Nå, taamaappat massakkut siulliuliit uteqqittussanngussuusi. Ja. Nangillugu atuarniarpara. Unnuit maannatut ittut nallikkavut pillugit sooq nipaanniarpugut? Aa, tassa ilaa taanna. Tassa taanna. Taanna tupajaajuvoq. Erinarsortussaassuarsi. Aallaqqaataama qanormaa ittugaluarpunga. Taanna aallaqqaatiginngilaa. Unnuit. Aluaqqilaataala. Unnuit maannatut ittut nallikkavut pillugit sooq nipaanniarpugut? Qivi. Suna qivi? Na, da, da, da. Toorpaakka ila tassunga eqqaanaasut. Tassunga eqqaanaasukkami ila. Aatummiissappa. Uani sang. Uma. Aap, tassa taannaagaluarpoq, ja. Ja. Qanoq? Nej. Nå, toorsinersutertikkallarpoq. Ja. Naleqqakkut Qanorooq. Pillugu-uaniarpunga. Unnuit maannatut. Qanormaa taakku Unnuit maannatut ittut nallikkavut pillugit sooq nipaanniarpugut? Aa, taanna. Ilumut. Ilisarnartumik erinarsorpat. Aana. Aa, uffami karamiormi. Aajuku taallartai. Anna. Pissanganaqalu erinarsussanerissi. Alianaatsuusumi, pikialaarnartumi, ulloq artarmat qujanartaqaaq. Qiimasarnartunut, aqqusaarisunut, ikilaarluni iluartaqaaq. Unnuit maannatut ittut nallikkavut pillugit sooq nipaanniarpugut. Tassalu uagut aammalu ilagut pilluaqquneqatigisavut. Uagut kisima qanoq pissavunga, qameqinnassaqatigeqisaq. Ullut peqqilluta aammalu kaannata atortaratsigit qujagaqisaq. Yay, tassa taannaavoq. Kiisami eqqorneqarpoq. Qasseqqavisi? 2, 4, 6, 7, 5. Unnummullu apeqqut kingullerpaarpaaq. Apeqqutiginialerpara. Nuannaar. Taamatut aasiit tamassi akissuteqassuusi. Imaapporlu. Una nipilersugaq, imaluunniit erinarsugaq, alianaatsuusumik, Villads Villadsenimit taalliarineqarlunilu erinniarineqarnikoq. 1994-imi ataatsimumi saqqummersumi ilaavoq. Ataatsimut qassi? Tassa 1994-imi ataatsimut qassi saqqummerpa? Aana. Ataatsimut qassimut? Tamatumuuna Naleqqakkut siulliullusi akissuteqassuusi. Ataatsimut firemik, fire. Fire. Naa, fire, qangama fireqarpa 86-imi. Aa, qana, aa, nå. 94-imi. Taava. Taava ataatsimut qassi. Kingusinnerpaamik. Summa killippat. Ataatsimut qassi. Ataatsimut. Syvimut. Syvimorpoq ila. Ataatsimut syvimorsoraakka. Taava femmiminngaanniit seksimissimassaaq taakku arlaanni. Qanorpiaq, uteqqilaaruk. 1994-imi ataatsimummi saqqummersumi ilaavoq una erinarsuut, ataatsimut qassi. 94. Seks, ataatsimut fem, seks, taakku arlaat. Suu. Qanormita aalajangissuisi? Fem, femmigooq. Ilissi femmi aalajangerparsi. Taanna femmi. Ai. Uuttaruna femmi. Taavami. Ilissi. Ataatsimut femmi eqqoriarparsi. Tamassi eqqorparsi. Ja. Ataatsimut femmimi saqqummerpoq. Taamaalillisi tamassi pointinnappusi. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 8, 6. Tassalu unnummut ajugaasuupput Ilulissani taxat. Unammisaallu ajorsartut. Naleqqakkoormiut unnummut peqataanissinnut qujaffigalusi tammajuittussilaassavassi. Maannalaarsinnaasuugussi. Pokaliinnassagaluarpusi. Qujanarujussuaq peqataagassi. Nuan? Ila. Taala. Siammaana pissit. Qujanarujussuaq. Unnummut ajugaasut Ilulissani taxat, ilissimi tasuna nipilersugarmut erinarsuaq atorniarpisiuk? Qanormaanna ateqartoq. Tarrani saqqummernikoq. Pasalaarniannga aammi. Aap. Tiana iluamik puigoriga. Aap. Kisianni taannaavoq. Tassalu ullumikkut tallimanngornermi Appiguk tassa tamaanga killippoq. Qujanaq isiginnaartunut, tulliani tallimanngorpat takussuugut. Ilulissani taxat takanna. Immaqa nalugimma qanoq ittuusunga, qimagukkit sapilertussaavunga. Unnuk taanna takugakkit qullitikutsikkit, qamuuna nakkigiummigaarpagit. Nalunngilat ilittut ittut ajuallatsinnissaat, sapingaarakku sanernerusuttunga. Eqqarsaataarullutik, eqqasuutaarullutik, assaalaarniannga. Eqqarsaataarullutik, eqqasuutaarullutik, assaalaarniannga. Misilivillunga, tunumut qiviarlunga, aqqusernut illuanni kissivik. Puigorsinnaanngilakkit asanerpaasara, sooruna qimagutiaartigisutit. Nalunngilat ilittut ittut ajuallatsinnissaat, sapingaarakku sanernerusuttunga. Eqqarsaataarullutik, eqqasuutaarullutik, Assigiinngitsutit asalaarnianngilaq. Eqqarsaataarullutik, eqqasuutaarullutik asalaarnianngilaq. Yes. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.